Mũtongoi ũmwe wa aka kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, Caroline Mwelu Mwandiku, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte, aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba ĩtwĩe ĩitetheesya mbaĩ ingĩ kwĩtya ũtongoi, vala waweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya Kalonzo. Kavindanĩ kau, Mwandiku nĩwakũlya asyai kũtaa syana syoo kwĩvetangana na kũlua nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti na vandũ vake kwĩvetanga kethĩwa maikwenda kwĩthukĩĩsya. Titus. Aineena avikĩte ũtũinĩ wa Ũmũ wodinĩ ya Kyũũ Nzevenĩ, Mwandiku nĩwakũlya ene nthĩ kũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩthĩwa president wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Aiweta Akamba nĩmethĩĩtwe maitetheesya mbaĩ ila ingĩ kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, vala ĩngĩ waweta yu nĩ ĩvinda ya Akamba kwosa ũtongoi. Kĩndũ kĩla ngũmwĩtya kura ĩmwe ĩte ya NDP, ngwenda ũmwĩtya kwa ndaĩa yĩtawa ya Kalonzo wa Musyoka. Yĩtawa ya nyaũ? Wapi nduru? Ekai nĩmũtavye, nye ndi wa Wiper. Lakini ve kĩndũ ngwenda ũmũtavya. Kya mũndũ kĩtawa kĩkekata. Kĩkekĩka. Kya mũndũ kĩtawa kĩkekata. Kĩkekĩka. Oyu mwaitũ kũsema ũla ũkweli, ona tũketha twaoeiwe kĩtũlĩnĩ na twakimwa nĩ ngusu twamina kuma nthĩ. Mwaitũ ũthi ũkona andũ, ũkona ngania na ngania na ngania, na ũkona mũsyĩ, ũkona masyĩtwa ma kĩla aina, ũkona ya Kalenjini, ũkona ya Mwĩkũyũ, ũkona ya Nzaluo, ũkona ya nani, ũkakĩla ya Mũkamba. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũũ vala Mwandiku wamenda asyai kũtaa syana syoo kwĩvetana na syĩko sya kũlua nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti, aiweta ta mũisyo kwĩ mathayũ moo. Ndeto ya kũthi atĩ mũka Musyoka, nĩmwendete Musyoka mĩkyaũ? Weew'a ma Kalonzo mavĩte na ndwenda ũmona. Ekana na kyaũ? Eka twĩke nĩ kenda sya. We nĩwĩsĩ kana nĩkũkuiwa andũ syana nĩkui. Ti kũathangwa na isasi, ti kũvalũka, ti kũnyw'a, makuie, yu mekw'a methela tĩkata. Ti syana sitũ syekane na tabia ĩsu. Nĩ kenda na chief na sub chief mathi ũmwe. Sub chief na chief mekata? Weew'a mũndũ nũvĩtĩte. Na tũeka kũneenea syĩndũ naĩ. Wona, eka ngũtavye, ũkanewa kĩndũ kĩnini na ũkethwa ũtatũnga mũvea, ona ũkanewa milioni ndwĩkata. Ethe ve mũndũ wamũetee lĩu na nĩ mwaya. Mwaitũ, nau, ya, eka kwasya andũ asu matwĩtĩie molyo, nye ndyaete ũmwe, lakini nye ngewa yu ĩvo wona nekata. Tũnga Ngai mũvea nĩ kĩu waũnengaa. No yĩnũka. Say thank you. Thank you. Ona ndũkaneene ndeto mbingĩ wasye yu andũ asu ma. Say thank you. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ũtũinĩ wa Ũmũ wodinĩ ya Kyũũ Nzevenĩ sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.